Tuni lungngaih dingin ah Matthew a lian 11, a neu 25 pan 27 sung ahi hi. Hih sungah bang mu thei hiam cih leh Topa Jesu in ah vantunga om Pa Pasian tungah phatna, lungdam kohna a nei hi. Pa aw, vantung le leitung Topa aw, mipil misiamte i theih lohte, hih mi naltang, mi simmawh, mi nenniam mite tungah nong lak manin, nong pulak manin lungdam kong ko hi, ci hi. Tuni in ah mipil misiamte kianga a lak loh thusimte in ah bang hiam? Topa theihtheihna, Topa ittheihna, Topa muantheihna, Topa tungah kingaktheihna in ah thusim ahi hi. A kiselcipte ahi hi. Pasian muh theih lohna, Pasian san theih lohna, Pasian tungah kingak theih lohna in ah bang hiam cih leh kiliansakna ahi hi. Topa Jesu in a kiliansak mite, lungsim khauh mite, ngaihsutna tuamtuamte ah Pasian deihna tawh kituak loin a nungtate. Cihnopna tuni in ah Pasian tawh hong kigamlasak, Pasian hong musak thei lo ahih leh intellectual pride, pilna siamna neihna hangin kiphatsakna, coolness of heart, i lungsim ah mi bangbang gen ta leh, mipil misiamte Pasian thugente in ah bangbang gen ta leh, awlmawh lohna, thusim lohna, stubbornness of will cihna, mi i thugente, Pasian thugente, i gente sang theih lohna, ngaihsut theih lohna, ei pilna, ei siamna, ei kanna, ei muhna bek mansakna, tua in ah kiphatsakna ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah a kiphatsak mite, a kiliansak mite tungah Pasian kilang lo hi. Pasian in ah a kiphatsakte tawh a kilangdo ahi hi, ci-in ah James a lian 4 a neu 6 sung le Paunak a lian 3 a neu 34na sungah zong i mu thei hi. Tuni in Topa Jesu in ah kiniamkhiatna tawh Topa a phat mah bangin eite in ah tuni in i phawk dingin kiniamkhiatna tawh Topa in ah vantung leitung a bawlpa, ei hong neipa, ei nuntakna kipatna pa, leitungah a om khempeuh, muh theih muh theih loh khempeuhte a piangsakpa, hoihna phatna hong piapa, nu hihna pa hihnate eite tungah hong piapa. Tua in ah eite i phawk dingin ah tuni in ah a thakin ah Topa Jesu in ah hong gen hi. Ama tungah a Pa in ah leitung na khempeuhte apna thu, Tapa lo in ah Pa kua man thei lo ding cih thu tuni in ah hong pulak hi. Tua in ah eite in ah Pasian hong kilakna pen Tapa Jesu tung panin ah a thei hi. Tapa Jesu muhna in ah Pa muhna hi cih pen i theih ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pa le Tapa pen pumkhat hi a, Tapa a mute in ah Pa a mu tawh kibang hi cih pen tuni in ah Topa Jesu in ah hong lak hi. Tua ahih manin ah tuni i lungngaih ding Lungdamna Lai Siangtho tungtawnin en lehang eite in ah Topa Jesu mahmah in a Pa a phat mah bangin, a biak mah bangin, thu a nget mah bangin, eite in zong Topa Jesu nungzuite, Topa Jesu thu umte ahih mah bangin a bia ding, a phat ding i hih ding kisam hi. Sala a lian 103 sungah Topa ka phat ding hi. Topa hong piaksa thuphate, Topa kiang pan ka ngah thuphate hangin a min siangtho ka hihna tawh, ka hih theihna penpen tawh, ka hih theih zah in ah ka phat ding hi ci-in ah i mu thei hi. Sala 103na mah ah Topa in ka mawhnate hong maisak in, kei in ah ka natna khempeuh pan ka dam hi ci-in ah a pulak mah bangin eite in ah Topa tungah i mawhnate i pulak ciangin Topa in ah i mawhnate hong maisak a, eite i natna, kha natna ahi zongin, pumpi natna ahi zongin, lungsim natna ahi zongin ah hong damsak pa ahi hi cih pen tuni Salan sungah zong i mu thei hi. Tua ciang Salan 102na en le hang zong Topa tungah i phat ding, Topa tungah i kingak ding, Topa i muan ding, a diakdiak in ah i thungetnate Topa in ah hong sang dingin a kiniamkhiatna tawh thunget theihna pen Salan 102 sungah i mu hi. Topa aw, ka thunget ciangin ka dah ka kahnate nang kiang kong pulak ciangin a thei lo bangin om ken, na bil hong ngat in, kei lamah hong kinga in, kei thungetnate hong zaksak in ci-in ah kiniamkhiatna tawh thungetna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Lai Siangthote i lungngaih ciangin Topa tungah bang hun bang hun ahi zongin i phat theih ding a kipan, i dah hun ahi zongin, i haksat hun ahi zongin Topa tungah i kingat theih dingin ah hong pulak hi. Topa Jesu in ah a nungzuite tungah Pa pen, Pa Pasian, vantungah om Pa Pasian pen i muan nadingin ah thungetna hong hilh hi. Vantungah om Pa aw, na min siangtho ta hen. Leitungah na deihna kicing mah bangin, vantungah na deihna kicing mah bangin leitungah zong kicing ta hen. Nisimah ka kisam a nek ding dawnte hong pia in ci-in ah thungetna sungah a hilh mah bangin, tuni-in eite i nuntakna ah i kisap huih ahi zongin, tha ahi zongin, pilna siamna ahi zongin Topa kiang pan pai hi a, i ngah khempeuh, i neih khempeuh pen Topa ahi hi. Tua ahih manin Topa tungah lungdam ko ding, Topa tungah lungdam a thei ding, Topa pen Pa bangin ah Topa Jesu in ah i cih theih dingin, Abba, Pa ci-in ah i lawh theih dingin ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah Pa Pasian pen Pa aw ci-in ah i sap ding pen Topa Jesu deihna hi a, eite in ah Pa aw ci-in ah i masuan ding, i zahtak ding, i thunget ding, i muan ding, i lamet ding pen ei lam panin ah i kisapna ahi hi. Ei lam panin ah i hanciam ding ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu in a Pa a phat mah bangin eite in ah Pa Pasian a phat zote suakin, Tapa Jesu i deihna bangin a ta zote, khat le khat ki-it zote, khat le khat a kihehnem zote, khat le khat a kipanpih zote, a kinenniam mite Topa in ah a huh mah bangin ei le ei a niam zote, a picing lo zote, picing lote in ah a huh theih nadingin ah eite in i hanciam ding hi. Tuni-in Topa Jesu in ah minaltangte tungah a lak a cih ciangin minaltang naupang bangin ah lungsim a neite, simplicity of heart, lungsim siangtho a neite, lungsim siangtho a neite in ah kiliansak loin a pil zawte, a siam zawte, a lian zawte belin huhna, hehpihna a nget theih mah bangin eite in ah a pil a siam penpen ahi summum bonum a kici, highest, greatest good, a lian pen, a hoih pen ahi Topa mahmah tungah eite in ah i kingak theih nadingin ah hanciam ni. Summum bonum, na khempeuh hoihna bulpipa Pasian in ah phatna minthanna ngah in, eite tungah hoihna phatnate hong tung ciat in, eite in ah Topa sungah cidam ludamna tawh amah a phat zo, lungdam a ko zo, mawhmaina a ngen zo dente, amah i tung panin i ngah thuphate eite in ah a zangsiam dingte i hih nadingin ah tuni-in ah ki-ap ni. Lai Siangtho sungah zong a kiniamkhiat mite i thungetnate Topa in sangin thupha pia hi a cih mah bangin kiniamkhiatna tawh Topa zongin a maipha zong ni, hanciam ni.